Hai, ketemu lagi sama kita di channel ini untuk membahas tutorial 3D modeling mobil Audi R8 V10 2019. Hari ini kita akan masuk ke part 2 dari bagian front wing. Untuk step-stepnya hampir sama seperti part-part sebelumnya ya. Yuk, kita langsung masuk ke tutorialnya. Langkah pertama, kita rotate terlebih dahulu gambar blueprint agar kita bisa lebih jelas dalam meletakkan atau menyesuaikan garis-garis vertex pada gambar. Kemudian untuk merapikan letak vertex, tekan G pada keyboard, selanjutnya arahkan vertex ke garis perpotongan sesuai pada blueprint.
Untuk membuat garis melengkung, tambahkan edge loop dengan cara menekan Ctrl plus R pada keyboard, kemudian tekan G untuk menggeser garis. Di sini, teman-teman bisa menyesuaikan garis-garis vertex dengan gambar blueprint agar 3D model yang teman-teman buat bisa lebih presisi dan simetris. Untuk menambah ketebalan garis, tekan E dan X pada keyboard agar model tetap presisi saat menggeser edge ke sumbu X. Kalau teman-teman merasa video ini terlalu cepat, teman-teman bisa memutar ulang video ini dengan memperlambat kecepatan video sebelum kita lanjut ke part selanjutnya. See you next part, jangan lupa subscribe. See you next part. Jangan lupa subscribe dan komen agar kita bisa terus membuat konten-konten menarik untuk teman-teman.